Tini yo chung bo voice recording deing yo chung khna naima le, mma brekhe mma ong hingmo ni kautma no se tini yo chung khnalai nai. Tini khe chung joto si ou, tini le mma rao ni sal ongmo ye. Akhe brouh bangma tong ou, bsa mtui rao no tini yo bera ye thanngnai bai akhe tongnai bai bo purthimbi yo bangma tong ou. Are ong ye tini yo le chini mma rao ni sal ongmo ye chung bo khorang yamrao deing pho chung khnalai na. Bsa ni panda wo mma rao khemo bo khe, brouh apheih ongphuh le mma no se gba ou, skang thaoh ou. Houhsi ni ching se mma le bsa no hamyag ou, mma se chári ou, mma se zai khe ou, toi mkhu ou, mma se khistoi kheri ye snam ou, mma se thangphoi youngsa ni drongma, mma se dera thongthang klái kthu ni mruhnaima, mma se beingtai biaram ongphuh mutroi sajo ye naisanaima, mma se rikang chumkang su ye kaingri thuri khenaima, mma se bahlai bulai ongmo no pho naichom ye mthaohnaima, mma se kui ye ka tongphuh bamsa ye khamsangnaima, mma se bsa kau mai ya phuh pho kau bchi ye buzu khenaima, mma se kau phrung ye mairinaima, mma se tongmul chámung phrungnaima, mma se akol snamnaima, akhe khorainaima, mma se school ktor ni mastor akhe khasirinaima, mma se Isor no sningrinaima kuarenouh, mma se bsa ni panda wo sermon kaham kaham sa ye khathoirinaima pastor, mma tma ong ya tong, mma kroi khe bsa ni panda wo le pa bukcha sei. Rangma mungha mairuhmo ni bade le khanang ye ka tong pho, kau kchang thaiha samo bai kahmo mthaoh mainaima, yak kchang bai waiha mihih ye khaham rinaima sei. Mma ni kau thaiha samo se being thaichi samo ni slái bsa khathoikhouh ou. Bsa kau pra samo pho mma le kau kchang bai se sakhlai nai. Bsa sihkhao ong pho mma le khoma khe ye lasao nai, himba khorai ye hamri tuisa nai. Mma se mma, bsa ni khakhomthaima. Bo khe tini yo chung khna ha. Bodei no tini chini mma rao, chung bsa rao bo panda wo akhe joto mma bo purthimbi manang wo tongnai mma rao, bodei khe no bsa rao bo panda wo chung khe ou. Are ong mi tini chung bo khnalai ha chini mma rao, tini le mma rao ni sal bai ye mma rao no Isor se tre asirbad ri thou.